Di kerjaanku ada kucing guys. Ini kucingnya sering main-main kemari guys, sering ku kasih makan guys. Kucingnya suka banget sama aku guys. Tengok nih guys. Pus, sini Pus. Yuk makan yuk. Sini. Pus, ya mantap ya Pus. Makan kita ya sayang. Berdiri. Nah, coba nari kayak semalam, nari. Nari ya. Terus lompat lagi. Nah, mantap.